Всё, мы готовы. А, всё, там пишет идёт, что ли? Пишет идёт. Давай, пишет идёт уже, Света. Давай. 12. Всё. Адӟыса ик ӧм вуттэ, утыр кизэ шуоно ини, таӵе мадён малпай мон туэ гужем сярысь. Нош мон гужем сярысь тазьы шуысал: шунтӥз, сюдӥз, гулбечъёсмес тырмытӥз, шулдыртӥз. Нош мон пичи дырысьтым суредэн верасал гужем сярысь. Возь вылэ горд весь пазямын. Мар со? Мар со? Боры со. Узы. Коть узы. Ну, тӥни озьы губи сярысь но луысал, буэ пырон сярысь но, оло мар но мадёс малпаны луысал, турнан вакыт сярысь но. Юнме шорысь шат сочинениос но гожъяськом вал, кызьы мон ортчытӥ гужемез. Каникулъёсме. Но мон туннэ, Светлана Кибардина, шумпотыса ӧтисько тӥледыз тодматскыны гужем ӵоже ортчем пӧртэм ужрадъёсын. Умоесь, мон, Светлана Белых, шумпотыса ӧтисько тӥледыз тодматскыны нош ик тунсыко куноосынымы милемын ӵош. Ӟечбуресь, мон, Светлана Пикулева, котьку сямен ӧтисько уяны крезьгуро дуннеын. Тӥ понна сюлэмзэ усьтоз, мылкыдзэ кисьтоз элькунысьтымы калык артистка Анна Плотникова. Мон уг тодӥськы, кыӵе со вал. Лулпуын ӵужектэ ни вал куара. Соку мар сипыртӥд тон пелямы, тон соку монэ туж ӟыгыръяд. Гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ. Гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ. Быгатскем сюлэмме бугыръя, нош лул уг шонаськиз ӵукна пал. Оло нош тон шуод со ӧй вал. Ваньмыз вал, ваньмыз вал, ваньмыз вал. Гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ. Гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ. Гажанэ, мынам тон гажанэ, мынам тон гажанэ. Кытын тон табере? Ышиз. Гужем тросэзлэн шутэтскон вакытэз. Ну, паймисько мон, та дыре малы ке но тыршо кошкыны гурезё, зарезё шаеръёсы. Но сылало ву дурын шутэтскон мылкыдлы гинэ ӧвӧл, уката ик отын инкуазьзэ лыдэ басьтоно ке, со тазалыклы но умой, шокан ласянь уката ик тани быдэс толзэ но. Ну, оло, висьытэк кельтод. Пыдэн но, пе, кемагес ум ни висисько, шуо, зарезё. Гурезьын но омырез туж ӟеч, шуо. Мыным козерогъёслы, пе, кулэ гурезь омырен шоканы. Тон козерог. Мон козерог, о. Соин тэк-а, дыр, тани гурезьёсын кемагес уло калыкъёс, адямиос, о ведь, кузьгес гумырзы соослэн, ӵошкыт интыосын улӥсьёсын ӵошатыса. Ну, соин ик паймыны кулэ ӧвӧл, дыр. Тани зодиакъёс сярысь верад бере, о, мон ош. Мон музъем вылын гырыны, кизьыны кулэ. Соин, дыр, тон Удмуртиын улӥськод. Соин ик мыным асьме шаер туж чебер потэ. И эшшо тани мукетъёсыныз ӵошатоно ке, мон воксё паймисько, тани шуныт кунъёсын лымы уг усьы, а. Асьмелэн арлэн вань вакытъёсыз татын, и вань соос сыӵе чебересь. Зэм но, куке но лекъяське ке но куазь, я зорен кисьтэ, о ведь, я кезьытэн, ӟырт кезьытэн нырез чепылля, я пӧсь лымшор палъёсын кадь али туала вакытъёсы, тани зортэм но вакытъёсы. Ну, озьы ке но, зэм но, шаермылэсь мусоез ӧвӧл. Асьмелы отын кылдэмын, дыр, улыны. Ну, шуо ук, асьмелэн, пе, интымыя, шаермыя но, шуом ни, о ведь, арлэсь вакытъёсызлэсь классиказэс адӟыны луэ. Котькуд вакытэз, о ведь, зэмос, сӥзьыл ке сӥзьыл, гужем ке гужем, тол ке тол. Но тани со классикалэсь мӧзмыса ик, дыр, малпасько мон, Индиысь, кытысь ке ӧвӧл, Индиысь яратоно киноосмылэн шаерысьтызы берло 12 арзэ арлы быдэ дораз берта Альбина Арора. Туннэ со ми доры куное вуиз, ми шумпотыса пумитаськом. Ойдолэ, Альбина, пырелэ. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Интыяське, пукселэ. Ми тодӥськом, сьӧрады пидэс но вайды. Вань, кытын вань со? Али лыктоз ай. Джаянт. Нош кыӵе муген тӥ Индие вуиды, Альбина? 12 ар улӥськоды-а отын? 12 ар, вераськон до того длинный, поэтому верало, что сперва мон дышетскыны отчы мынӥ, сэре отын яраз и пумитски. Тани вуиз. Джаян но вуиз. Ӟечбур, Джаян. Ӟечбуресь. Со, со Джаян, удмурт сямен шаян но шуыны луэ. Нимызъя сыӵе ик кадь ведь. Озьы дыр. Дышетскыны вуиды. Индие, дышетскыны вуи, сэре мынам пичиен, ку мон пичи вал, соин мон кожай, что Индие мыно. А тӥляд соку ик мылкыдды вал ини, да, Индие мыныны? Киноосты учкыса, дыр. Да, киноосты учкыса, всё, мыным Индия яраз, индийские песни, культура, вочак яраз. Магнитофон вылэ но гожъяса крезьгуръёссэ, кырӟанъёссэ нуллӥды, ветлӥды шуиськоды. Фанат, сыӵе али фанатъёс вань ук ведь. Футболэн, эшшо маин ке. Ну, тани, куддыръя ведь озьы луэ, синмаськиськод малы ке но, а собере адӟем бере, ой, фу, шуса, мар вылэм со шуса. А тӥляд сыӵе ӧй вал-а куашкан мылкыдды Индие вуыса? Индие вуыса, после первого года озьы луиз вал, сэре обратно любовь возросла. Ага. Сыӵе сяськаясь киноосын кадь ӧд адӟе ни, мукет адӟиды ведь. Нет, вочак вань. Сыӵе киноын кадь. Кино кадь вань. Всё вань. И такой пичи корка но вань, и бадӟым корка но вань, и бедный адямиос но вань, и богатый но адямиос но вань. Вочак как киноын. Ну, тани, а тӥ кыӵеосыз пӧлы сюриды? О, кыӵеос пӧлы сюриды? Нормальный. Шоро-куспо. Средний. Шоро-куспо, самой ӟечез но трос луоз. Самый, сокем который узыр но ӧвӧл, сокем куанер но ӧвӧл. Да. Ну, паймоно кадь тани, о ведь, пичи дыръяз тросэз нылъёс, тужгес но нылъёс, мон малпасько, инди киноослы синмаськемын вал, отчы улыны но кошкемзы но потэ вал, дыр, о ведь, тани таӵе чебер дӥсьёсын, чебер, чеберъяськонъёсын ветлэмзы одно ик тросэзлэн потэ вал, дыр, малпасько. Асме тодӥсько. Но тросэзлэн дӥсьтонзы ӧз тырмы со вамышез лэсьтыны, о ведь, одӥг вамыш лэсьтыса Индие вуыны, отын улыны. Тӥледлы кылдӥз, тӥляд со пӧрмиз. Индиын тӥ кадь адямиос трос-а, вань-а соос? Яке тӥ воксё паймымон отын улӥсь калык понна но? А, ну, адямиос тачак из СССР шуоды, да? Из бывшей СССР. Лыктэмъёс тачак, только, наверно, индоманка мон там одӥг-кык только вань. Такой, который ми яратӥськом кырӟан, дӥсян. Эктыны. Эктыны. Эктонъёсты но тӥ Ташкентын дышетскыкуды дышетӥды ук ведь? Озьы, озьы. Хиндиез но отын ик дышетӥды-а? Озьы, озьы. Хиндиез тодыса тӥ мынӥды ни Индие. Индие. Отын юнматӥды. Ну, одӥг вамыш гинэ ӧвӧл, кӧня ке вамыш лэсьтыса вуиллям, о ведь, котыръяськыса гес ик. Со пумен, пумен анайзэ но сьӧраз кыскемын ай. Ми кылем арын тодматскимы вал тӥледын, о ведь, радио. В 10-м году ветлӥз ини маме но учкыны Индия. Тадж-Махал но возьматӥм. Синмаськиз-а? Конечно. Асьтэос сэре быдэс Индиез адӟиды ни, тодӥды ни? Да, мон уже вочак Индиез адӟи ини. Туэ Гоа котырын. Да, а Джаян ветлӥ. Индиын тодматско индусъёсын. Индие мынэмед потӥз-а, мар-а? Нылъёс вамыш лэсьто-а, яке пиос отын вамыш лэсьто-а? Вообще, наверно, пиос лэсьто. Милям русский центр, культурный центр вань. Делиын. Делиын. И отчы лыктӥм вал, и отын мынам вуоно кузпал. Вуоно кузпал вал, и ми вераським, сэре шуэ: «Индийский кино учкод-а?» Мон шуи: «Конечно». Всё. И сэре уже дальше луиз. Но до сих пор индийский кино учкисько. Табере уже в быту. Табере тӥ шудӥськоды ни валтӥсь ролен. Да, вот, уже невестка. Индие пыӵады сюлмыныды но, вань выросъёсыныды но, ведь тани инди дэрем нуллӥськоды. Инди пи вордӥды. Инди пи. Да. Ну, пиды удмурт но уг пичильтык. Удмурт но вераське ук. Конечно, вераське. Вераськиськод-а? Удмурт сямен. Татын ӵужанаеныд кызьы вераськиськод, кыӵе кылын бабушкаеныд? Удмуртэн. Со мукетсэ уг вала, ведь хинди уг вала, англи кылэз уг вала. Озьы-а? Кельше-а нош тыныд татын, Удмуртиын, ӵужаед дорын? Яратӥськод-а татчы ветлыны? Яратӥськод-а? Яратӥсько. Сэре кинэн шудӥськод татын, эшъёсыд вань ни-а? Одӥг. Азбарын ӵужманаед дорын, о ведь, бабушед дорын? Удмурт сямен тон кылбур но лыдъятӥськод дыр ук ини табере? Кинэн дышетӥськод удмурт кылбур? Анаеныд-а? Бабулен. Ну, вералод-а али одӥгзэ? Верай, удмурт кылын. Чагыр, чагыр шуса верад вал. Ӟагыр, ӟагыр дыды ке, малы пыддэ шобаськод, чибы пие гыды ке, малы ялан бодӥськод. Бадӟым будэтыр басьтод, сыӵе мынэд кырӟаса, ӟужыт пукызэс уськытод, шадёд пузэс кораса. Сэре тон хинди кылын но кылбуръёсты дышетӥськод, о ведь, трос школаын дышетскиськод ни ук отын? Пичи кемалась-а дышетскиськод школаын? Куинь арескысен сёто кадь школае отын. Шуиды. Хинди кылын но вералод-а кылбур одӥг? Кылэм потэ. Вера. छम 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 बादल आए, छम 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 बारिश लाए। इसे भिगोया, उसे भिगोया, बाग बगीचे हर घर धोया। जहाँ भी देखो पानी पानी, नहीं मानती बरखा रानी। खेले छप छप बच्चे सारे, लगते कितने प्यारे प्यारे। झम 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 बादल आए, छम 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 बारिश लाए। Мар сярысь верад али? Про дождика. Зор сярысь, мар сярысь? Зор сярысь. Альбина, тани индийский воргоронъёс киноын кадь ик сыӵе марымесь, сямзыя. Да, ӟырдытэсь. Разный вань. Ӟырдытэсь-а? Разный вань. Но особенно соос эмоциональный. Такой, как киноын возьмато, соос сыӵе. Мылкыдъёссэс ӟырдыт возьмато, а? Яркыт. Ну вот, тани тӥляд туганъяськон вакытты, шуом, романды сыӵе ик мылкыдо вал-а, ӟырдыт вал-а, кырӟаса ветлӥды, эктыса ветлӥды-а, гомдылы? Эктыса ӧм ветлэ. Может, комнатаын только. Кырӟады? Да. А киное ветлӥм. Там кафе, ресторан. Писпуос палты, сяськаос палты. Да, писпуос тӥни ӧвӧл. Киноосын кадь ини, да, киноосын. Пальма, пальма. Пальма. Тӥляд ведь марым пальма дорын. Сюанды сыӵе чебер вал-а, о. Да, как, прямо как в индийском кино, вокруг огня. Мынам нылъёс вождэс эн вае, мон юан сёто, мыным туж сое тодэме потэ. Мыным кулэ сое тодыны. Мыным сое кулэ тодыны. Альбина, а отын воргоронъёс семьязэс ярато-а, яке паллян кожан ярато-а воргоронъёс? Конечно, семья ярато. Особенно нылпиосты до того ярато. Всё время кытчы ке но ветло, отчы-татчы, тӥни вот, музей, да, зоопарк, прогуляться, мороженое сиыны, кафе. Люкиськисьёс ӧжыт отын-а? Ӧжыт, но луэлэ ини. Луэлэ. Луэлэ. Глобализация отчы но пыриз ини, а, отчы но пыре ини. Отчы но пыре ини. Тынад но маке но сыӵе ас пуш юанэд вань дыр-а ещё? Таӵе дэремъёсты трос-а? Мынам-а? Гардеробады, о. Сари шуиське-а, о ведь? Сари вань, вань. Огшоры, огшоры улонын таӵе дэремен уд ветлӥське дыр ук, тазьы ик чебер. Это как бы нарядный дэрем, да, это вот на кафе, на ресторан. Свадьба, о, ещё нарядней луэ, чилясь. Яркыт, чилясь, ага, ярато чилясь, яркыт, значит, чебер со. Чеберъянъёс, трос. Чеберъянъёс. Урамын валаны луоз, тӥ быземын кышномурт яке бызьымтэ шуса. Вот мангалсутра. Вочак быземлэн луэ мангалсутра, весяло. Одно ик. Одно ик. А татын кымесын. Ну, бинди, это не обязательно, бинди со уже али, раньше озьы вал, а али. Тӥла кишо, тӥла кишо. Нет, бинди это таре просто для красоты и как бы от сглаза, а раньше если красный бинди, значит замужем, а сейчас уже бинди вочак весяло. Или нулло, или уг нулло. Ну, тӥни таиз самый главный, да? Да, самый главный таиз. Ещё красный пробор, но мон тоже туннэ ӧй дӥся. Ӧй кары. А, ну, лэсьтӥськоды, да, красный пробор, да. А со вера, тӥ быземын шуса. Быземын, красный пробор и таиз. Синдур шуо. Тӥни та кияды мар та? А это хна. Милям татын выставка вал. Индийский. Арня ӵоже. Арня ӵоже, да. И отын хна озьы каризы вал. А сое ку каро тӥни тазьы чебермалокез? Вот на свадьбу каро. Секе шулдыръяськонъёс. Да. Какой-то свадьба, какой-то праздник. Праздник. Там отын праздникъёс очень много. Ярато шулдыръяськыны. Ярато. Месяц, наверное, три праздника. И религиозный, и государственный. Кӧня праздникъёс татын асьмелэн, а? Вообще, тани асьмелэн одӥгез журналистмы ветлӥз ук отчы, кык толэзь ӵоже улӥз, отын стажировка ортчыса, Нью-Делиын. Вот со вералляз, отын нуналлы быдэ кыӵе ке но праздник, кыӵе ке но шулдыръяськон. Кыӵе ке но или религиозный, или государственный. В месяц, шуко, там три-четыре выходных, это точно. Адямиос... Кроме вот июль, август, кроме июля, с августа начиная. Вот самой тунсыко солы потэм, адямиос мыняса ветло. Америкаын кадь ик. Америкаын соос дышем мынямен ни мыняло, нош татын сюлмысь мыняло. Мар ке мӧзмыт тусын ветлэ ке, пе, адями, мар ке луиз-а, мар-а шуса юаса но лыкто. Озьы-а? Озьы, а, озьы. Вот шуко ик, эмоциональной адямиос соос. Мар ке но вот даже магазинэ мынод ке, и шуод: «Пожалуйста, подешевле дайте», сётозы. Обязательно. То есть, да, то есть поплачешься, и соос сётозы. Ну, базарын, магазин ӧвӧл, а магазин ӧвӧл, базар, базар, вот торговаться можно, озьы. То есть там... Телевизорысь адӟи вал программа, передача Индия сярысь, отын возьматӥзы куанер урамъёссэ, куанер улӥсьёстэ но, туж куанер, туж кышкемыт куанер уло шуыса мон адӟи. Зэмзэ но вань-а сыӵеос? Вань, вань. Что урод уло. Озьы-а? Ляб уло. Ляб уло, вань, вань. Кырсь, отын комакъёс бызьыло, соос комакъёс. Бызьыло, ульчаын бызьыло. Комакъёс но, обезьянъёс но, коровы ветло ульчаын. Отын ик машинаос, отын ик зелёный, чебер, чебер зелёный. Попугай. Ну, уд жадиське тӥ Индилэсь. Отын сокем ик радлыкез но ӧвӧл кадь, аслаз порядокез мукет, дышымтэ асьме кунмы понна. Уд жадиське-а? Не, ум жадиське. А собере мар кыскы тӥледыз Удмуртие, анайды сяна? Только мама. Ӧй бертысалды выльысен татчы? Не, бертысал. Пыраклы? Ещё погода. Куазь. Ещё еда. Татын кельше. Пельнянь. Ӧд дыши-а отын? Пельнянь там тоже пӧзьтӥськом, скучаем по пельняню. Отын сиёнлы ӧд дыши-а? Дыши? Отын только перец мон уг сиськы. Курыт, курыт ведь. Курыт, то-то курыт мон уг сиськы. Собере кыӵе дышем, ас дышем сиёнъёстэс отчы нуиды, маин паймытӥды? Вот пельнянь. Чыжы-выжыостэс. Пельнянь, отын манты вань. Манты — это который вуын уг пӧзиськы, а милям-то пельнянь вуын пӧзиське. Вот пельнянь, борщ. Отын борщ, соослэн шыд вообще другой. Милям-то борщ там и этот, куаш-куаш сӥлен, а? Да, сӥлен. А горд кушманзы вань-а? А? Горд кушманзы вань? Вань, вочак вань, только борщ соос уг пӧзьто. Вот соослэн ӧвӧл такой борщ. Соос шыд уггес пӧзьто шуиськоды. Уг пӧзьто, да. Соослэн жидкий вот это чечевица пӧзьтыса, со и как жидкий луэ, да. Пуньыен сиыны луэ. Пуньы сиен, да, пуньыен сиыны. А перловка нуиды шуиськоды, перловка нуко, да, перловка отын ӧвӧл. Ну, яратыса сиё. Да, мынам свекровка шуэ, такой ческыт шыд, мыным этот, пӧзьтӥсько и всегда солы тоже. Куное гостинец шуса нуиськоды, отчы перловка шуиды вал кылем арын. Да, перловка. Туэ но нуоды-а, салам, салам. Да, да. Татысь басьтыса индийский чай отчы уд нуиське? Нет, отын индийский чай, отысь татчы вайко. Отысь. А чаймы умой-а милям? Индийский ик-а? Татын-а? Наверно, умой, не знаю, но татын шуо, какой-то добавка вань, не знаю. А отын уже индийский точно чистый луоз. Эшшо мар вайиськоды татчы? Салам. Отысь-а? Манго. Манго, фрукт. Такой ческыт. Кылӥды дыр. Кылылэм вань, веръям ӧвӧл на. Ну, адӟем но вань. Манго. Вузкаронъёсын трос табере, коть мар. Ми ум тодӥське, кызьы сое сиыны. А, просто сиыны. Манго до того ческыт вайко мамалы, вот, подругалы, таиз яратэ. Чеберъянъёс дыр, сыӵе сариос ваньмызлы вайытыны дыр. Вайи, ага. Кузпалды ветлӥз-а ини татчы? Ещё ӧз лыкты ай. Может, в этом году лыктозы. А, ӧз на ветлы? 12 ар ӵоже одӥг пол но ӧз ветлы на? Не, какой 12, ми-то 5 лет мон дышетски, то мон соин улӥсько только тямыс. Тямыс ар. Да, тямыс. Ӝаян шоры учкиз но шуэ, тямыс ар. Кӧня арес валаса луыса. Вот. Толалтэ вай ай сое? Вот, вот, ага, соку. Лымы дыръя. Вот соку ваёно. Ну, бадӟым тау татчы лыктыны дыр шедьтэмды понна. Ну, шулдыр ортчытӥды дыр гужемдэс, оскисько, шаерады, ну, дорпалъёсады кошкыса мӧзмоды ни. Умой. Удмурт кырӟанъёсын тырмиз туэ гужемед: Герберъёс, гырон-быдтонъёс, гужем юон дыр. Котькытын кырӟан чузъяськиз. Нош кӧня фестивальёс, кудӥз сярысь вераны ик уд тоды, мукетъёссэ ӝож медад кары шуыса. Ну, кырӟан со драматургия жанрез басьтоно ке, валтӥсь инты басьтэ, со кылдытэ огъя мылкыдзэ котькуд ужлэсь но, шулдыръяськонъёслэсь но. Удмурт кун университетысь крезьгурез эскерись, Удмурт кун университетысь «Чипчирган» ансамблен кивалтӥсь Ирина Пчеловодова трос аръёс ӵоже удмурт адямилэсь психологизэ, огъя адямилэсь психологизэ эскериз калык кырӟанъёсъя. Туэ солэн книгаез но та пумысен потӥз. Мынам татчы пыризы сям-йылолъёсын герӟаськем кырӟанъёс, сэре, вот со мынам луиз нырысетӥ глава, как раз солы сӥземын, и отын мон как раз эскерисько, кыӵе мар лирика отын пыремын шуыса, как раз мотивъёсты учкиськом кыл пыр. Крезьгурез мон таяз уг йӧтылӥськы, пичигес гинэ, вот, татын кыл пыр мон учкисько, мар со лирика удмурт понна, удмуртъёс понна. Яратон сярысь, шуом, да, социальное неравенство, тӥни люкиськон сярысь, анай-атайёсты яратон сярысь, и тӥни озьы сыӵе пӧртэм-пӧртэм. И сыӵе ик мотивъёсты сэре мон эскерисько уже сям-йылолтэн герӟаськемтым огшоры кырӟанъёсын, шуом ини, ведь. Куддыръя огшоры кырӟанъёс пыро сям-йылолъёсы, и соосты кырӟало как раз тӥни ӝӧк сьӧрын но, шуом, ведь тӥни куно пумитаку туж трос тӥни огшоры кырӟанъёсты кырӟало. И туж трос сям-йылолъёсын герӟаськем кырӟанъёс, соос уже сям-йылол быремын ке, шуом, ведь, и соос уже пыро огшоры кырӟанъёс пӧлы. Вот тӥни озьы луэ. Озьы, озьы, да. И туж аспӧртэмлыко жанр татчы пыртэмын на со уйпал удмуртъёслэн крезьёссы. Вот соосты тоже, жаляса верано, умой эскеремын ӧвӧл на. Со бордын ужазы и Татьяна Григорьевна Владыкина, али тоже туж мур со бордын ужа, Ирина Муртазовна Нуриева. Вот, мон соосты, кылтэм крезьёсты, кудзэ ми вераськом шонер, но кылтэм кырӟанъёсты со шонертэм веран мон понна, малы ке шуоно, отын валантэм кылъёссы ке но, отын туж мур сюжетэз, туж мур веранэз, пуштросэз шонер. Вот, и вот даже со кылтэм кырӟанъёс, кылъёс пыр адями пуштроссэ поттэ, вера. И вот со кылтэм кырӟанъёсты мон вераса, куке вот соос трос кузя кырӟало, а оген соос кырӟало ке, соос быдэс улонзэс вераса, вот озьы кырӟаса, вераса, кыласа, бураса верало. И соин вот соосты вераны, вот мон соосты аслым вообще выльысь поттӥ, аслым выльысь усьтӥ кадь, шуод-а, мар-а, мон уг но тодӥськы вал соос сокем мур шуыса. Удмуртъёсын пӧртэм палъёсын уло, пӧртэм палъёсын улӥсьёсызлэн пыриз-а татчы? Мон туртӥ ваньзэсты пыртыны, шонер, малы ке шуоно, Киров улос вылын, да, Пермь улос вылын, Башкортостанын, Татарстанын, и мон соосты тоже пыртыны тырши. И вань на эшшо милям удмуртъёс, кудъёсыз уло Томской областьын. Вот соослэн кырӟанъёссы тоже татчы пыремын. Мар бордын, тӥ малпамдыя, вашкала гуръёслэн, кырӟанъёслэн кужымзы? Вот та сярысь мон чектӥсько кыре потыса ик вераськыны. Малы ке шуоно, удмуртъёслэн тани инкуазьлы, чеберезлы, мылкыд сётонъёслы сӥзем трос кырӟанъёссы. Туж трос. Ойдолэ потом. Ойдолэ потом. Удмуртъёс котьку инкуазь пушкын, нюлэс пушкын улӥзы. И соосты эскерыса, учкыса, чакласа, котьку но кырӟанын пырто, малы ке шуоно, соосты ӵошато именно адямиен, адямилэн лулыныз, да, вот пуштроссэ именно соос поттэ, да, вот кырӟан пыр. Туж трос ук инты басьтэ, вот именно кызьпу кырӟанын, кыз одно ик, вот лемпу, бадьпу одно ик шонер, вот соосты именно возьмато, палэзь пу но со но басьтэ. И котькудӥзлэн та писпулэн вань аслаз значениез, шуод-а, мар-а, ведь одно ик вот кызьпу ке, со огназ сылэ ке, со именно вот ныллэн мар ке вот со огназ кылемын, яке со сирота улэмын, кылемын. Озьы ик тӥни сяськаос тоже сыӵе ик инты басьто туж трос. Одно ик соос возьмато именно адямилэн огназ улэмез-а, мар-а шуод, тӥни возьмато тоже огназ ке со кыле. Тӥни мон бусы дурын кылем лыз-чагыр сяська кадь, тӥни озьы ик возьмато ведь верамын. Яке сяська, сяськаяку егит дыр. Сяськаське со одно ик егит дыр шонер, яке тӥни сьӧд чабейез тоже возьмато, да, сьӧд чабей тӧдьы ке но, со сьӧдэкто, со возьматэ ини адямилэн пересьмонзэ, ведь со вот пересьме ни, со мукет дуннее дасяське ни кошкыны. Конечно, со вож турын, одно ик со тоже пинал егит даур сярысь, соиз валамон, да. Вот тоже уг лу сяськез шедьтыны лымы улысь, озьы ик уг лу тӥни берыктыны пинал даурез шуыса, вот тоже соиз возьматымын озьы ик инкуазь пыр. Таиз образъёс, нош вань угай кылъёс, кудъёсыз вот кырӟанысь кырӟанэ кутӥсько. Шуэ вал ук бен но. Соиз крезьёсты сярысь вераны ке, шонер, вот соиз озьы. И отын туж трос как раз пырисько туала валантэм кылъёс, со ведь кудӥз куспазы герӟаськемын ӧвӧл, шуом, да. И соос пушкын вань валано тӥни кылъёсыз шуыны-вераны шуыса, вот соосты одно ик верало. Но соос валантэм ке но, озьы ик соос котьку герӟаськемын кыӵе ке но тӥни сыӵе звукоподражательный, шуод-а, мар-а, и но как раз инкуазен тоже герӟаськемын соиз, вот жингыр-жангыр шуыса верасько, но ведь жингыр-жангыр со тоже мар, яке тӥни, ну, асьмеос ини малпан быгатӥськом, яке со ошмес бызьыса озьы кошке, жильыр-жальыр, гыдыр-годыр шуыса, ведь со тӥни как раз сое возьматэ. Экто ке но адямиос тоже ведь со верало, тапи-тапи карисько, тыпыр-тыпыр карисько. То есть тӥни со кылъёс, кудӥз герӟаськемын именно котыр дуннеен, кыӵе ке но тӥни куараосын, шонер, вот. И со валамон, со туж вашкала, со кырӟанъёсын туж зол пыӵамын, пыртэмын, и туала ке но, туала кырӟанъёсысты кылзӥськом, соос тоже отын пумисько. Малы ке шуоно, со туж зол пыӵамын ай удмурт калык пушкы, и мон понна со туж шумпотымон, со мед кыльысал на, и туала гожтӥсь кылбурчиослы но, как раз именно кылбурчиослы верасало ведь, малы ке шуоно, кыл пыр со кылӥське, шӧдӥське. Вот мед тросгес пыртысалзы тоже тӥни сыӵе кылъёсты именно. Кырӟаса но гӱрляса мед улоз. Куинь Светъёс куное ӧтчасько, пыралэ, матэ кариське, пуксьылэ. Ваньзэ ас синмыныды адӟоды, ваньзэ ас пеленыды кылоды. Но кылыны но адӟыны луоз туж трос тунсыкозэ на. Конечно, ас синмыныд адӟыса, ас пеленыд кылыса гинэ оскыны луэ тросэзлы верам кылъёслы. Со ваньмызлы тодмо, ой, ведь тани мон, зэмзэ но, трос кылылэме вань. Индия чебер но шуыса. Сомында ик кылылэме вань. А туннэ тани ачиз вераз ук. Сомында ик кылылэме вань, со отын куанер, кышкемыт куанер улон но вань шуыса. Альбина соиз сярысь но вераз, зэмзэ но озьы пе, вот вуылоно на вал одӥг пол, о ведь. Адӟыса, тодысал на. Соку ачим но тӥледлы верасал, кыӵе отын Индиын улон. Милем сала. Ми асьмеос вуылом. Гоа котырын но, Гоаын но, ярамиськом, верамон тӥледлы. Нош мыным весь ялан потэ, тани Парижез верало. Со кыӵе ке но йӧспӧртэм, со сыӵе, со таӵе шуыса. Парижез одӥг пол адӟи но кул шуо. Озьы, о. Вот уг оскиськы. Мон адӟо но, отын ик кулэме, кулыны но жаль уз поты ни шуыса. Эн али, ул али. Вуылэме потэ, аслам адӟеме потэ. Сокем, сокем-а меда со сюлме мертчись. Ну, тани тон Парижевск фестивале ӧд ке вуылы, туж жаль потӥськод, мон вуылӥ. Мон озьы ик тани кылӥ но трос пол. Ас синмыным адӟеме ӧй вал со, кызьы со ортче со фестиваль. Ну, тӥни туэ удалтӥз, мон вуылӥ со фестивале, туж кельшиз мыным. И малпасько, тани учкисьёсмылы но возьматӥмы ке, синмаськозы та фестивальлы. Парижевск нимо калык куспо фестиваль асьме дорын ортче ньылетӥзэ. Ужрадлэн валтӥсь малпанэз — Франци но Удмуртия куспын аспӧртэмлыко герӟет кылдытон. Фестиваль Европаез но Удмуртиез эшъяськытӥсь выж. Та ужрадлы кичӧлтон сётӥз асьме улосчимы, кырӟась но крезьгурчи Вероника Булычева, али со улэ Франциын. Я начала как певица и композитор, но я и продолжаю этим. Вот организовала ассоциацию «Village par Ижевск», «Village» — деревня, «par» — через Ижевск, то есть деревня через Ижевск. И в то же время одним словом Парижевск тоже очень хорошо звучит. Это две столицы, Париж и Ижевск. И между столицами мост. Мост — это и есть деятельность, которую я занимаюсь. Вот, как некий дипломат, проводник, скажем, гид, потому что говорю и владею двумя языками, французским и русским. И моя, скажем, роль — это показать дорогу французам до нашей Удмуртии, вот, до глубинки, а Удмуртии Францию. Кутскыкуз асьме доры Франциысь гинэ куноос вуылӥзы. Ортчем аръёсы соос борды итӥськизы Швейцариысь но Италиысь этнокультураен тунсыкъяськисьёс. Туэ фестивале пыриськыны мылкыд каризы Эстониысь куноос но. Я чувствую, что это очень важно, что общаться не только с родственниками, а с другими странами, с другими национальностями. Это даёт что-то нового. Ты можешь смотреть на свою жизнь с таким свежим взглядом. Котькуд ар «Парижевск» калык куспо фестиваль усьтэ кыӵе ке темаез. Таиз сӥземын экологилы: инкуазез утён, кыл экологи, лулпуш чылкытлыкез утён. Улӥзы сьӧрлось куноос Сарапул ёросысь Кигбаево черкогуртын. Татын ик инкуазез утёнлы сӥзем акци но ортчытӥзы. А там мешки ведь есть. Таӵе акциос сяна, бадӟым ужрадъёс сӥземын вал лулпушез утёнлы, «Экология души» со нимаське. Сое калык доры вуттыны юрттӥзы кырӟанлы, фольклорлы сӥзем мастер-классъёс, концертъёс. Куноос пӧлын артистъёс, мер удысын ужасьёс, художникъёс. Джордж бразил эктонъёслы дышетэ. Мон но мылкыд кари кӧня ке мугорме вырытыны. Ноку но мынам бразил эктон эктэме ӧй вал, но Франциысь адями туннэ монэ кӧня ке бразил эктонлы дышетоз. А мон советы пыртомы. Не видать. People are dancing very close. Very, very close. Туж пайматэ кариськоно. Кӧт-кӧтлы артэ. Обратно, наоборот. Ага. И О, йыр берга! Йыр берга! Всё, тау. Тау, данке. Таре мон дышето. Таре мон сое дышето тыпыртонлы. Вот, учке таре мон шоры, я. Со монэ уг вала, мон сое уг валаськы. Ну, тӥни Надя сылэ, мыным берыктэ. Тыпыртон туж капчи, туж огшоры. Берыкты. It's very easy, very easy to dance. И хоп! Да, да. Хорошо? Ага. Учке, учке. Look. Одӥг. One. Так. И потом вот подпрыгиваем. Хоп. Jump. And then you jump on that step. Вот. Yeah? Вот. Хоп. Then beat. И потом бьём два раза. Twice, beat twice. Вот так. Two. Раз. Beat twice. Там, там. Twice. Good, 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 good. А вот, ой, это тоже сложно, да, эти самбо? Или что я танцевала? Форо. Форо эктӥ мон. Туж узыръёс гинэ пе экто вал форо. А вал куанеръёс. Туж куанеръёс экто вал форо, а туж узыръёс экто вал сальса но самба. Сальса но самба. Ну, мон туж куанеръёслэсь эктонзэс эктӥ туннэ. Яра ке но, ой, дышай. Нош удмурт но финн-угор эктонъёсъя умойгес мастер-класс сётӥз «Эктон корка» студия. И гармонисту благодарим. «Парижевск» фестиваль кыстӥськиз 7-тӥ пӧсьтолэзёзь. Та дыр куспын ог дасо пала ужрадъёс ортчизы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз. Йылпумъяськиз фестиваль Ижкарысь космонавтъёслэн парказы бадӟым концертэн. Alors tous deux, on est partis dans le tourbillon de la vie. Je l'ai retrouvée, aïe, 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 tous les deux enlacés, tous les deux enlacés, tous les deux enlacés. Туннэ ми дорын куноын «Парижевск» фестивалез одӥгез радъясь, эшъяськонъя юрттӥсь ёзэтлэн кивалтӥсез, тодмо удмурт кырӟась но крезьгурчи Надежда Уткина. Ӟечбуресь, Надежда. Ӟечбуресь. Туж шумпотӥськом дорамы кожаны дыр шедьтэмед понна. Мон но шумпотӥсько. «Парижевск» фестиваль кызьы, мар муген, ку кылдӥз таӵе чебер ужрад? Ну, ньыль ар талэсь азьло со кылдӥз. Мар муген, Удмуртиысь одӥг нылаш, одӥгез нылаш, Вероника Булычева, кошкиз 20 ар талэсь азьло улыны Францие, отын кылиз со, семья кылдытӥз. Но мӧзмиз Удмуртилэсь, всё равно ӧз быгаты Удмуртитэк, и солэн малпан кылдӥз берытскыны Удмуртие, но вайыны татчы эшъёстэс, кырӟасьёсты, кылбурчиосты, кино лэсьтӥсьёсты, ну, со, в общем, пӧртэм-пӧртэм компаниосты со али татчы вае, ньылетӥзэ пӧртэм темаосъя. Вот соин ик со одӥг нылашлэн со малпанэз вал. Со ачиз кичӧлтонэн вазиськиз-а, кинлы? Ачиз. Со нырысьсэ ортчытӥз со фестивалез, но митэк, со юрттэк, эшъяськон юрттэк. Эшъяськон юрттэк, но кыӵе но юрттэк. Но солэн ӧзгес пӧрмы, со малпа, что не только юрттыны кулэ, что татчы куноосты вайыны, но малпа, что одно ик Удмуртиысь Францие потыны кулэ огшоры адямиослы, не только кин артист яке, ну, артистъёсты тросгес, наверное, отчы всё равно вайоно, но пӧртэм огшоры адямиосты, да, вайыны Францие, со кулэ всё равно кыӵе ке но юрттэт, и вот национ. А кин кинлы вазиськиз, Вероника тыныд, яке тон Вероникалы? Ну, Вероника ачиз. А сэре со тыныд вазиськиз-а? А, ну, мон доры вазиськиз, но мон вераськи кивалтӥсьёсынымы, валэктӥ, мар со фестиваль, мар, кыӵе соослэн ужпумъёсты, кызьы радъяны сое. Ну, мон понна со туж ик секыт ӧй вал, малы ке шуоно, мынам опытэ-то вань калыккуспо ужрадъёсты, фестивальёсты ортчытыны. И ми одӥг кыл шедьтӥм и йӧскалык политикая министерствоен но, эшъяськон юртын. Вот сыӵе мӧзмон мылкыдыз, сыӵе кичӧлтонэз бадӟым-бадӟым ужрадлы пӧрмиз ни. Собере тӥ но Париже ветлӥды ни, уг-а ведь? Ветлӥм, и мон гинэ ӧвӧл, мон гинэ ӧвӧл, «Тылобурдо» группа, нырысез вал «Тылобурдо» группа, соос куинь ар талэсь азьло ветлӥзы Францие, Ля Розьер каре, отын бадӟым тоже калыккуспо фестивальзы вань соослэн. А Ля Розьер со партнёрмы та Парижевсклэн. Ну, Парижевске не только Париж но Ижевск пырисько ведь, тӥ валаськоды, ми Подшивал гуртэ но, Буран гуртэ мынӥськомы, Глаз каре, Вотка каре, Чайковское. Парижевск со выжы, Парижысь герӟет сыӵе. Герӟет. Ижевск но Париж. Ну, кызьы можно, да, лобаны творчество пыр. Вот соин тӥни юан кылдэ, Парижевск шуиськом ке, калыккуспо фестиваль со Париж но Ижевск мар ке но огъясьсэ утчан, мае ке шараян дыр кадь луыны кулэ. Вот зэмзэ но, мар вань асьмемыз Ижевскез, огазеясез Парижен? Ну, мынам малпамея, сое утчаны но кулэ ӧвӧл, мар огазея. Милемыз люка, ну, яке герӟа, огазея. Огазея, но ми туж кыдёкын Франциын улӥськомы. И отын, Франциын огшоры улӥсьёс, соос уггес валало, мар со Удмуртия, мар со, ну, соослы удмуртъёс сярысь, Урал сярысь даже соос уг тодо номырзэ но. Вот малпанмы со фестивальмылэн вал сыӵе, тодон-валан, да, вайыны французъёсты, кызьы уло огшоры Россия улӥсьёс, удмуртъёс яке Урал котырысь городъёсын улӥсьёс. Соин вот со укно, выж но укно, но и матынгес можно адӟыны, кызьы меда уло гуртъёсын но, кызьы, кытын соослэн закотзы, кытын соос ӝӧксы, кыӵе бакчазы, но соос ик гуртъёсын уло, не только каръёсын. Вот отысь огшоры адямиос лыкто-а собере асьме доры? Огшоры адямиосты огазея со. Отысь артистъёс, гожъяськисьёс лыкто ук асьме доры, огшоры адямиос асьмелэн кадь ик тани. Ну, гожъясьёс, ну, соос калык артистъёс ӧвӧл соос, гожъяло но, али туэ одӥг фотограф лыктэ. Со татын фотографировать сяна, со возьматоз фаро эктонъёсты, бразильский танец. Возьматоз и дышетоз милемыз. Кытын Бразилия, а кытын Франция. Ну, в общем, Франциын пӧртэм адямиос вань, и соос эктонъёсын но выро, дискотекаосын но выро, этнодискотека со туж тунсыко, малы ке франко-кубинский диджей милям вань, то со тоже туж тунсыко. Милям ӟуч но удмурт вань диджейёс, а ми али франко-кубинской ваим. Собере франко-кубинско-удмуртской луоз-а? Озьы. Мон Дара Лилиен вераськи но, жаляса верано, со ачиз уз быгаты, со ачиз ӧз быгаты татын Пыриськыны. Татчы пыриськыны. Но «Мадемуазель Удмурт» агентствоез со мыным, милемлы со сётӥз, но «Удмурт диджеез» но сётӥз. Асьмеос дышемын ни асьмеды лыдъяны берегес кылиськом шуыса шунды пуксён пал кунъёслэсь, Западлэсь. Вот мае возьматӥз та фестиваль, творчество ласянь, шуом, культура ласянь асьмеос зэмзэ но бере кылиськом-а? Со туж шонертэм малпан, со ӧвӧл озьы. Ми вот куке ми ӵошатӥськом вылӥ искусствоез, да, ну, может быть, соос азьланьын кытын ке но, ми бергес кылиськом туала искусствоя, изобразительное искусствоя, но кырӟанъя но, эктонъя но, кусып возёнъя ми всё равно, утялтон амалъя ми соослэсь всё равно азьланьтӥськомы, да, и ми сяна нокин уг быгаты озьы куноятыны, пумитаны, соосты сектаны, возьматыны, ну, быдэс дуннеез. Быдэсак усьтӥське дыр ини. Усьтӥське. Вот французъёс сыӵе ӧвӧл, и соос дышетско. Милесьтым. Творчество ласянь собере шуг дыр озьы висъяны, о ведь, кин азьланегес потӥз, кин берегес кылиз, о ведь. Ну, что туж субъективный дунъет, субъективный дунъет со. Тон уд быгаты кызьы но вылӥын-а, кыдёкын-а, со тон татын и али, вот ми соин мертаськом, лыдъяськом та фестивальмес. Туннэ но татын. Кызьы вошъяське пуштроссэс та фестивальлэн? Тани ньылетӥзэ ортчиз ни, кызьы вошъяське арысь аре пуштроссэс? Ну, пӧртэм темаос. Нырысетӥез вал нылкышно искусство удысын, кыкетӥез вал русская культура в эмиграции, кызьы уло милям потомки эмиграции, со куинетӥез тема вал ароматы средневековья, и ньылетӥзэ туэ тема вал экология но ми. Ну, саклык отын тӥ сыӵе темаен пычкоды яке отын-а? Ну, Вероника сое чектэ, дэмла, но ми всё равно обсуждать кариськом. Омырзэ шукано ӧвӧл ни дыр татын. Ну, туэ Россиын. Ну, уката ик Россиын туэ. Россиын туэ ла сыӵе ар. Туэ сыӵе ар, экологиез утёнъя ар Россиын туэ быдэс. Сое но лыдэ басьтӥз дыр Вероника. Туэ ми вераським, кызьы удмурт кылэз возьыны, ну, чылкыт возьыны, кызьы сое утялтыны, кызьы экология языка, эколингвистика сыӵе амал но, сыӵе кыл но вал, экология лингвистика, экотуризм но вераським, экология души но вераським, да. Ну, весь вань котырын, экология котырын ми вераським пӧртэм-пӧртэм амалъёсын, но туж тунсыко потэ мыным экология тема ачиз но, со быдэстэм. А туэ ку мыноды тӥ отчы? О, кызьы малпалом, наверно, арлэн пумаз. Мон тодӥсько, нылъёс, ну, Надялы но тунсыко луоз дыр. Мон Париж, со Парижевскез малпай, Пар-Иж. Отын иж кылзы вань, соин соос марым эшъяськизы дыр шуса. Ну, озьы но нимзэ озьы малпады дыр. Берлин-Иж уг тупа кадь, а Вена-Иж уг тупа кадь. Дели-Иж уг тупа кадь. Дели-Иж. Дели-Иж. А Париж ачиз Пар-Иж. Ну да, со. Озьы ми туж шудо, что сыӵе вань. Шудо, шудӥсь кылъёс, да, шудӥсь кылъёс, шудыны луэ, ну. Нош Дели шуэмысь тани, Альбина Арора кылсярысь вазиськиз ке, шуом, о ведь, ойдолэ, Дели. Иж Дели, яке Дели-Иж кыӵе ке ортчытом шуыса радъялом, о. Дели дэра. Дась асьмеос отчы Азие мынаны. Дели дэри, утчаны кулэ всё равно кыӵе ке но сыӵе. Дели дэри. Огкадьзэ, огазеясьсэ. Тупасьсэ, а, тупасьсэ, чебер мед кылӥськоз. Дели дэри, там, не знаю. Мон малпасько, со тунсыко луоз. Востокысь, шунды ӝужан палъёсысь культура асьмелы, удмуртъёслы, дунне валанмыя матынгес но, шуо, шунды, ну, пуксён палъёсын ӵошатыса. Мон уг паймиськы, малы ке шуоно, Европа со мукет дунне, всё равно. Европа яке, ну, ӵошатоды ке сое Индиен, со воксё мукет. А ми ведь соос вискын, и кызьы профессор Владыкин вераз милям, милям это пограничное состояние, со туж тунсыко маке но, всё равно. Между степью и лесом. Между морем и океаном. Между небом и землёй. Асьмелэн культураямы шӧдӥське озьыен со палъёслэсь но, шунды ӝужан пуксён палъёслэсь. Ну, мар, ӵӧжмес ыстомы дуннее Удмуртия сярысь тодонъёсты вӧлмытон понна. Ну, вань сыӵе ведь кыл: дунне адями. Вот, может, мон сыӵе адями, котькытын мон инты шедьтӥсько, котькытын мыным вуэз кельше. Котькытын лобан быгатӥсько, да. Уян. Надежда, туж бадӟым тау лыктэмед понна, дыр шедьтэмед понна, зэмзэ но тынад сыӵе, кызьы шуо, жёсткий график, котькуд нуналыд часэн, минутэн гожъямын, гожтэмын. Ну, ваньмыз озьы ик умой мед луоз, таӵе ик чебер мед кылёд. Тау. И тӥ но асьтэос но мон тӥ шоры паймыса учкисько. Озьы ик лоба, мурт кунъёстӥ возьматэ асьме удмурт калыклэсь чеберзэ, чебер лул дуннезэ. Но дорамы но вайлэ. Милям вань мае возьматыны. Тыршо одно ик, мынам туж трос. Вераны кылъёсме басьтӥз Света. Мон сӥзё шудбур семьяяды. Со семья мед возёз, мед кыскоз, мед шумпоттоз, мед шунтоз но мед бурдъялоз. Тау, тау, тау. Тау, Надежда. Келясько тыныд салам, омыро, луло, бадер куар тусо. Бубылли сямо, келясько салам, келясько салам. Лобамзэ уд адӟы, уксемзэ уд шеды, йӧтскемдэ уд вала. Салам, салам. Ла-ба-да-ба-да-ба-дам. Ӝутскыкуз гинэ, омыр басьтыкуз гинэ, векчи бурдъёсыз сюлмад йӧтозы, векчи бурдъёсыз сюлмад йӧтозы. Келясько тыныд салам, омыро, луло, бадер куар тусо. Бубылли сямо, лобамзэ уд адӟы, пуксемзэ уд шеды, йӧтскемдэ уд вала. Ӝутскыкуз гинэ, омыр басьтыкуз гинэ, векчи бурдъёсыз сюлмад йӧтозы, векчи бурдъёсыз сюлмад йӧтозы. Келясько тыныд салам, келясько тыныд салам. Уа-па-ба-да, уа-па-ба-да, уа-па-ба-да. Уа-па-ба-да, уа-па-ба-да, уа-па-ба-да. Мордваысь, Татарстанысь, Эстониысь, Финляндиысь куноос туэ улӥзы Балезино ёросысь Юнда черкогуртын. Отын ортчиз эшшо одӥгез калык куспо этнофутуристической симпозиум. Кызьы со ортчиз, маин паймытӥзы калыкез вуэм куноос, та сярысь таиз адӟытонмы. 10 нунал ӵоже Балезино ёросысь Юнда черкогуртысь спортзал аспӧртэмлыко мастерскойлы пӧрмиз. Татын художникъёс суредъёс кылдытъязы. Таиз симпозиум куатетӥез. Со этнофутуризм фестиваль мегапроектлэн ог люкетэз. Искусствоысь та удыслы сӥзем фестиваль ужзэ мытӥз 1988-тӥ арын. Со дырысь ортчиз 11-тӥ фестиваль но вить симпозиум. Котькудӥз соос аспӧртэмлыко нимамын вал, ужрадлэсь пуштроссэ возьматон понна. Таиз куатетӥез симпозиум нимаськиз «Одомаран». Нимъёс малпан кылдытон бордын мылысь-кыдысь тырше Юрий Лобанов, Кучыран Юрий. Мынам верам потэ вал нимыз сярысь, нимыз солэн «Одомаран». Со удмурт нимъёс но, со удмуртъёс ваньмыз уз но валалэ. Ми туж яратӥськом сыӵе аспӧртэмлыко нимъёс кылдытыны. Одо со, одо, уду, уд, со асьмелэсь калыкмылэсь нимзэ возьматэ али, поръёс асьмемыз али но шуо, одо мари шуо. Соин ик маран кыл со кырӟан кылэз возьматэ. Со кылемын на асьме кылын тани кырӟан маран, веран маран шуиськомы, но ми со кылэз нимаз поттӥмы. Одо маран. Мар со сыӵе? Со асьмелэн Удмуртимылэн туж аспӧртэмлыко кырӟанэз, утён кырӟанэз. Асьмелэсь Удмуртимес, калыкмес, историмес, ваньзэ, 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 ваньзэ утись кыл та. Аспӧртэмлыко на таиз симпозиум суредасьёс азе чурыт куронъёс пуктэмен но. Ужъёс быдэстэмын луыны кулэ куинь буёлэн гинэ: сьӧд, тӧдьы но горд сюй. Соос пыр но усьтыны луэ вылэм дуннеез, улон шӧдонэз. Та пумысен малпанъёссэ вера симпозиумлэн кураторез, Удмуртиысь культура удысысь дано ужась, профессор Сергей Орлов. По опыту я понял, что, чтоб проект состоялся так, как единая концепция, мы решили ограничиться, во-первых, цветом, во-вторых, взять природный материал, глину. Глина как краска, глина как, причём глина местная, местного цвета, местной энергии. Вот. И вот сейчас, когда экспозицию делаем, экспозицию делать легче, потому что есть какой-то единый концепт, есть какая-то единая энергия. Симпозиумлэн ужаз пыриськизы Удмуртиысь, матысь улосвылъёсысь, кунгож сьӧрысь ас удысазы азьветлӥсь художникъёс, озьы ик музыкантъёс, драматургъёс, кырӟась-эктӥсьёс. 28 усточиос пӧлын трос вал егит суредасьёс. Йӧно, дано суредасьёсын валче ужан, соосын вераськон-кенешонъёс узырмыто ог-огзылэсь пуш дуннезэс. Мон малпасько, туж мыным бадӟым шуд усиз, мон таӵе фестивале сюри шуыса, малы ке шуоно, татын туж тунсыко адямиос люкаськизы, туж сыӵе даноесь, мон шуысал. И мон витисько, та симпозиумлэсь кыӵе ке но аслым выль шӧдонъёс, кыӵе ке но выль, кыӵе ке но выль мылкыдъёс, тани аслэсьтым пуштросме кыӵе ке но развить, шуом, ӟуч сямен вераса, кыӵе ке но выль шӧдон шедьтыны, потому что татын люкаськизы сыӵе адямиос, туж шунытэсь тани атмосфераез улӥськод али соосын, туж соос аспӧртэмлыкоесь, муресь, туж тунсыко адямиос. Симпозиумын художникъёс суредаськем сяна дауртон-вуронъёс но возьматӥзы. Юнда калык понна туала искусство валантэмгес, но усточиослэсь тыршемзэс сюлмазы басьтыны тыршо. И своеобразное искусство, кудзэ, конечно, ми до конца ум валаське, пумозяз ум валаське туалан. Ну, наверно, кудзэ валамон луоз, валэктӥзы ке, милям аскы завершающий этап луоз та мероприятилэн. И малпасько, что маке но выльзэ милем сётозы та мероприятиысь. И малпасько, что ми маке но валалом та искусствоысь. Всё равно ведь тӥни Финляндиысь, финн-мармъёс, Франциысь лыктэм, ми сыӵе адямиосты адӟеммы ӧй на вал. Милем со удивительно, сыӵе адямиос. А вообще, вот, кызьы тӥ малпаськоды, гурт калык кулэ со вылэ? Бен, ма сое кулэ уг луы. На всю жизнь со милем просто сюлмамы кыле ни. Бен, егитъёс мед тодозы, мар та ведь всё равно валлянаослэн дыр мар-а кылемын. Егитъёс мед тодозы, а ми мар, ми мае пересьёс ни но. Ми али первойзэ адӟиськом таӵеез, мыйым со 74 арес тырми но, первойзэ адӟиськом таӵеез. Ӧй на вал таӵе нокытын но. Симпозиум йылпумъяськиз 10-тӥ гудырикошконэ бадӟым адӟытонэн. Ӟеч адямиосты куное адӟиськод ке, дырлэсь ортчемзэ ик шӧдыны уг луы. Тани таиз передачамы но пумаз вуэ ини, люкиськоно вакыт вуиз. Одӥгез сюлэммес буйгатэ, арня ортчыса нош ик пумиськомы, нош ик тодматомы шаерысьтымы визьмо но удлыко адямиосын, ӟеч адямиосын, яке палэнысь вуэм куноосын. Кызьы верало калыкын, макем адямилэн эшъёсыз трос, сокем со узыр. Ми туж узыр, гажано учкисьёсмы. Тӥледлы луыса, малы ке шуоно, ми тӥледыз матысь эшъёсын лыдъяськом. Нош матысь эшъёсын ӵем пумиськылыны, адӟиськылыны кулэ. Соин ик мон, Светлана Пикулева, ӟеч луэ шуисько туннэ сюлмысь ик оскыса вуоно пумиськонъёсмылы. Нош мон, Светлана Кибардина, сӥзисько тӥледлы чебересь малпанъёстылы бадӟымесь луонлыкъёс мед кылдозы шуыса. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ ӟечсэ, выльысь пумиськытозь.